Ашьха ҩаӡараҿ иҩхалт аӡырлаш, ахықә инықәҩеит амшын ихыԥшыло. Ус аҩхааҭахьраҿ аӡырлаш амԥан шьауардынк ажәҩан ахьтә агәышԥы ԥыххаа ахаҳә рыҩнықәҳаит. Ишәан аӡырлаш иҳәозы инадҵеит, идырит насгьы аԥсаатә аԥсымҭа уажәыҵәҟьа шакәхоз. Уԥсуама, рыцҳа? Ааи, сыԥсгәышьоит, сыҟан, сыҟан, насыԥгьы сыман. Ақәԥашьагь здыруан, ажәҩангьы збарҭан. Еҳ, уара рыцҳа, ус ааигәа-сигәа ажәҩан узбаша. Ҳаи, ажәҩан хымкәа уа ҭыԥ ҭацәыми, уа сзыҳәазома, ара ҟаимаҭуп, ԥхарроуп, цәаакыроуп. Абас аӡырлаш иҳәеит аԥсаатә, гәаныла инахыччоит. Ашьауардын усҟан гәыҭкаага бжьыла иахьынӡазалшоз еиҭаҿнаҭыхеит. Шьыри, ҽазнык избанда уи ажәҩан гәырӷьаҳә. Саӷацәгьа, сгәахәра цқьа надсырӷәӷәалап, дахәаҽыԥшьа цқьа разҟуп аиааира. Ашьауардын ахықә инхықәгыл, амҵәыжәҩа еиҵыхны, нас иаақәыԥсычҳаит. Хаҳәык анеиуа еиԥш икаууа инеиуан, амҵәыжәҩа ԥыххаа аҵысхә картата. Нас арҩаш хьшәашәа уи амҵ нарсын, ахәрақәа ҿыӡәӡәо амшын иахь игеит. Амшын ду алым еиԥш иаҿын агәрымра, убри ихыҩуан аԥсаатә ԥагьа хаҵа шәамыӡуа, ахра хыџ-хыџуан ацәқәырԥа ахьасуаз, ашә аџьбарала ажәҩангьы ӡыӡон. Шәара зқәым рхымшаҭара хьӡи-ԥшеи иазаҳәоит, шәара зқәым рхымшаҭара аԥсҭазаара ҟәышроуп. Аԥсаатә гәымшәа аӷа ушижәлоз ушьабагәышьеит, аха аамҭакгьы цәырҵит, цәыкәбарк ушьеилаш, ӡәырҩык ахацәа ргәы знархаҵартә. Уара уҭахазаргь, ахацәа рашәа уаламшәа уалоуп, уаанхоит наӡаӡа, ԥсра зқәым ҿырԥшыгас. Шәара зқәым рхымшаҭара ашәа азаҳҳәоит.